Kami bicaranya ngomong. Dengan ini kami lamar Sophia untuk Olga. Ah, artinya lu sebelum itu ada apa lu? Main di belakang layar lu. Diapain lu? Diusap, dienyot bisa lu. Udah nape, Papi? Pokoknya Mami udah gak tahan lagi nih. Mami minta cerai, cerai. Eh, dengar ya. Lu nyimpang lu. Perjanjiannya bagaimana? Kita nggak boleh ngomongin soal cerai. Yang kita boleh ngomongin soal Olga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kedatangan kami kemari mau ngelamar Sopi buat bininya si Olga. Hah? Eh, ngomong apa lu? Nggak salah denger gue. Eh, kurang ajar. Sophia itu bini gue. Enak melamar sembarangan. Lu pergi nggak lu? Hah? Lu pergi nggak lu? Pergi nggak lu? Ah! Papi, apa yang dilamar malah Mami aja sih? Aduh, nggak mau. Sarjana genit. Nek, ini semua gara-gara nenek. Karena nenek salah ngelamar. Si Rika pasti memutuskan cintanya sama Olga. Daripada Olga bunuh diri, Olga mau berkelana entah kemana. Nek, kalau Olga tidak kembali, jangan mimpikan Olga. Selamat tinggal, Nek. Bahasa Inggrisnya, goodbye. I'm sorry, Nek. Goodbye, goodbye. Ntar juga lapar lu. Balik lagi ke sini. Lage lu. Berapa kali saya harus bilang sama Papi? Mereka itu salah lamar, Pap. Salah lamar. Ngerti kagak, Papi? Ah, emang Mami nggak mau kalah. Orang juru bicara aja ngomong. Dengan ini saya melamar Sophia untuk Olga. Ah, artinya selama ini lu main belakang dong sama dia. Hah? Gua mau tanya sama lu, udah pernah diapain sama dia? Hah? Diusap-usap kan? Ah, main nuduh-nuduh aja nih, Papi. Terus aja, Pap. Terus aja tuduh-tuduh Mami. Ntar Mami beneran kawin sama Olga loh. Emang Papi pikir cuman laki doang yang boleh punya bini dua? Perempuan juga bisa, Pap, punya laki dua. Eh, mana bisa begitu? Enak aja lu ngomong. Lelaki yang boleh punya bini dua, perempuan nggak boleh. Eh, asal lu tahu ya, BBKB sama STNK lu ada sama gue. Mau macam-macam lu, hah? Ya udah, kalau Papi terus-terusan ngeributin masalah ini kagak ada juntrungannya, cerai aja. Waduh, gawat nih. Kalau gue bercerai sama dia gawat nih. Susah dapetin bini kayak dia. Personel 1 sama 4 masih stabil bagus. Tikungan nggak ngebuang. Per jok masih empuk. Cuman bedanya di klakson doang, kalau dipijit jarang bunyi. Mam, sekarang gini aja deh, Mam. Kita mulai sekarang jangan ngeributin soal cerai deh, nggak pantas. Ya, sekarang kalau kita mau ribut soal sekitar Olga aja deh, nggak boleh nyimpang dari itu. Bagaimana? Oke. Oke. Nih, Papi ya. Mami mau ngejelasin sama Papi. Kalau Mami kagak ada hubungan apa-apaan sama si Olga. Kenal juga kagak sebelumnya. Mami jangan bohong. Juru bicaranya ngomong. Dengan ini saya lamar Sophia untuk Olga. Kenapa balik lagi sih? Lalu nyemulain. Nggak mau kalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak orang bener nih hari lo. Ya Olga orang bener, Pak RT. Emang Olga orang gila. Biasanya sedeng lo. Ya, Pak RT bisa aja. Gini Pak RT. Gak usah terusin. Gue udah tau maksud lo. Lo kan semalam salah lamaran. Lo sakit hati kan? Sekarang rencana lo mau berkelana kan? Astaga, maaf nih sebelumnya. Ini Pak RT apa dukun sih? Kok tahu? Gue kadang-kadang jadi RT, kadang-kadang jadi dukun, kadang-kadang gali sumur, kadang-kadang gue debang puun. Banyak ya Pak RT kegiatannya. Buat nyari segegem berlian. Nah, ini surat izin berkelana. 5 tahun, biayanya 500.000. Orang gila. Bagaimana sih RT? Harusnya kalau orang lagi berkelana dikasih modal. Udah nggak usah pakai surat ini segala. Repot banget. Lu yang PA, lu yang sinting. Mantok sono jalan. Jangan balik 5 tahun. Ya repot amat lu pikir gue Bang Toyib. Emang calon Bang Toyib lu? Nyesel gue ke RT sini. Hey! Juru bicaranya ngomong, dengan ini kami lamar Sophia untuk Olga. Ah, artinya lu sebelum itu ada apa lu? Main di belakang layar lu. Diapain lu? Diusap, dienyot bisa lu. Udah nape papi? Pokoknya Mami udah nggak tahan lagi nih. Mami minta cerai, cerai. Dengar ya. Lu nyimpang lu. Perjanjiannya bagaimana? Kita nggak boleh ngomongin soal cerai. Yang kita boleh ngomongin soal Olga, ngerti nggak lu? Bodoh amat. Pokoknya cerai. Lelaki gue lu tantang begitu, tersinggung gue. Oke kalau mau begitu, mulai sekarang gue angkat kaki dari sini. Gue pergi, jangan cari gue. Ingat, sewaktu-waktu ada perempuan nyantol gue, itu berarti pacar gue. Lu ngerti gak? Gue pergi. Gidah sono. Gue pergi ya. Sono. Emang gue pikirin. Emang dipikir dia laku apa? Udah bekarat kayak gitu. Yang janda udah 10 kali aja belum tentu mau sama dia. Om Tajir, Olga mau berkelana entah kemana. Mungkin Olga nggak akan ada lagi di kampung ini. Olga datang kemari. Olga mau ketemu dan menyampaikan cinta abadi Olga sama Rika. Boleh Om Tajir? Ngomong aja lo gede. Cinta abadi sama anak gue lo. Bila mau kawin lo bini gue. Laki biadab lo. Atau diri lo ya. Ini akibat lo semuanya. Makanya gue mau berkelana. Paling 3 hari gue pergi. Apaan sih lo nyanyi-nyanyi joget-joget kayak orang gila lagi di rumah orang? Pergi nggak sekarang? Gue benci banget sama lu. Bener-bener keterlaluan tuh orang. Ini nggak lihat gaya gue udah kayak aktor India. Nih Amitabh Bachchan. Belagu amat lo. Lihat lo ya. Suatu saat nanti gue akan bisa ngeluluin hati lo. Ingat, kalau gue nggak bisa ngeluluin hatinya dia juga, mau nggak mau gue ambil celana dalamnya gue kubur lo. mau pergi berkelana ke rumah nenek. Kagak nyangke ya, ternyata Mami ada main sama Olga. Kalau kagak mana mungkin kan Olga bisa ngelamar Mami kayak gitu aja. Jadi lu mau kabur? Ampun deh gua, kagak papinya, kagak anaknya. Nuduh-nuduh gue yang kagak-kagak aja. Ntar sekalian lo, gua bikin yang kagak-kagak beneran. Bermampus lu semua. Ngapain lu masih di sini? Udah sono, pergi aja berkelana ke rumah nenek lu sampai bego. Sono. Ih, ya udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantu gue. Roman-romannya lagi susah lo ya. Kemana aja lo selama ini, Kalau lagi susah aja baru lo nongol, baru lo inget sama gue. Lebaran tahun lalu aja lo kagak inget sama gue. Kemana aja lo? Saya lebaran Jepang, Mak, waktu itu kan. Di Jepang? Iya. Hah. Si Sopi mana? Justru itu saya kemarin gara-gara dia nih, makanya saya mau lapor sama Mak. Ah, ya udah deh, masuk dulu yuk. Ada apa nih? Begini, Mak. Kita kan namanya rumah tangga ya kan suka ribut-ribut. Cuman saya udah ada perjanjian sama dia. Kita nih kalau ribut, ribut. Tapi jangan nyebut cerai. Ini dikit-dikit ini si Sopi kalau ribut cerai, cerai. Dibakal lalap, Mak, cerai sama dia. Iya, itu sih benar. Kalau ribut, yang namanya rumah tangga tuh sering ribut, ya. Tapi pantang nyebut cerai. Ah, ini sih jelas, Mak, dia ini udah salah. Saya sih jangan disalahin. Tapi yang gue pengen tahu, masalahnya tuh apa? Nah, begini, Mak, nih saya mau cerita sebenarnya nih, Mak, ya. Yeah. Mak nih saya udah anggap bukan mertua, Mak sendiri. Si Sopi kan bini saya, Mak. Iya, gue juga tahu. Nikah pakai penghulu. Iya. Ada sertifikatnya. Iya. Ngapa dia mau dilamar orang? Berarti kan kalau saya nggak ada di rumah, dia ada main. Ada main sama laki lain. Kagak mungkin. Kagak mungkin. Gue kagak percaya. Gue tahu banget siapa anak gue. Kagak mungkin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sofi? Sofi? Lu jangan bunuh gue, Sofi. Iya, Encing kenapa sih? Ayo kesini bukan mau bunuh Encing. Lagian kita satu RW, ngapain bunuh-bunuhan? Duduk deh, duduk deh. Duduk deh. Sopi, maafin Encing ya. Semalam nih gara-gara salah lamar. Ini semua kesalahan kita berdua. Iya, Cing. Ayo juga mau minta maaf sama Encing. Ayo juga salah. Nah, gara-gara kejadian entuh-entuh, Cing, di rumah Aye terjadi huru-hara. Laki Aye sama anak Aye nuduh Aye yang kagak-kagak. Katanya Aye pernah punya hubungan sama si Olga. Padahal kenal juga belum kan, Cing? Nah, sekarang nih mereka semua pergi berkelana kagak tahu kemana. Si Olga juga berkelana. Kok bisa kompak begitu ya? Iya juga ya. Maksud Aye datang kemarin nih, Cing, Aye mau minta tolong sama Encing. Daripada Aye dituduh yang kagak-kagak, mendingan sekalian aja Aye bikin yang kagak-kagak beneran. Yang kagak-kagak bagaimana? Encing datang ke rumah Aye ya. Terus Encing beneran ngelamar Aye deh buat si Olga.